Ri nab'e karta ri xtz'ib'aj ri San Pedro, capítulo 1. In wa' ri Pedro, in apóstol, in jun chike rutaqo'n ri Jesucristo. Kintz'ib'aj b'i wa' we wuj ri' chiwe ix, ix ri' ri ix jab'uninaq cho ruwachulew, ri ix ri k'o pa Ponto, pa Galacia, pa Capadocia, pa Asia, xuquje' ri ix ri k'o pa Bitinia. Ix ri' ri ix cha'tal rumal ri Dios Qatat, rumal chi jewa' ruchomam ri are' petinaq loq. Ri ix sik'im rumal ri Loq'alaj Espíritu rech kub'an ch'ojch'oj che ri iwanima'. Ruk' ri ukik'el ri Jesucristo rech kixok chunimaxik ri are'. Are ta b'a' ri Dios sib'alaj kutoq'b'isaj iwach kub'ano chi qas kuxlan ri iwanima'. Qaya b'a' uq'ij ri Dios Rutat ri Qajaw Jesucristo, rumal chi sib'alaj xel uk'u'x chaqe, xub'an k'ak' che ri qak'aslemal, rumal chi xk'astajisax ri Jesucristo chikixo'l ri kaminaqib'. Are k'u wa' ri ku'l wi qak'u'x pa we qak'aslemal ri'. Je' xub'an wa' chaqe rech kaqechb'ej ri nimalaj utzil ri man kuya' taj kasach uwach, ri man katz'ib'lob' taj, man je' ta kub'ano jas ri kub'an ri kotz'i'j, ri xa' kachaqi'jik. Ronojel wa' are k'oltal chaqe chila' chikaj rumal ri Dios, rumal chi ri ix qas ix kojoninaq che ri Dios. Ri are' kixuchajij na ruk' ri nimalaj uchuq'ab' rech kiriq na rutob'anik ri uchomam loq chi kuq'alajisaj na pa ri k'isb'al taq q'ij. Rumal k'u wa', ri ix qas kixki'kotik. Pune tane rajawaxik chi kiriq na k'ax kamik ri' kixik'ow k'u na pa jalajoj uwach taq k'axk'ol, xaq k'u q'etetal q'ij kiriq wa' we k'ax ri'. Tajin kiriq wa' we k'ax ri' rech kaq'alajinik chi qastzij ix kojoninaq. Jas ri kab'an che ri q'an pwaq kayi' pa ri q'aq' che rilik we qas utz, je k'u ri' ri ix, we kixkowinik kich'ij ri k'ax, q'alaj ri' chi qastzij ix kojoninaq. Más loq' k'u na wa' ri ikojonik chuwach ri q'an pwaq ri xa' kasach uwach. Utz k'u kixil na chi qas ix kojoninaq. Kayi' na iq'ij, nim kixil wi na aretaq kape ri Jesucristo kuk'ut na rib' chiqawach. Ri ix kiwaj ri Jesucristo, pune man iwilom ta uwach, kamik k'u ri' ri ix ik'ub'am ik'u'x chirij. Qas kixki'kot k'u na, ruk' nimalaj ki'kotemal ri man k'o ta je' wi, ri man kiriq taj jas kib'an chub'ixik. Jeri' rumal chi iriqom rutob'anik ri Dios, are k'u wa' ri tajin kik'amo rumal chi kixkojonik. Ri q'alajisal taq re ruloq' pixab' ri Dios ojer, xech'aw loq chirij nimalaj toq'ob' ri kub'an na ri are' chiwe. Ri e are' sib'alaj xkitzukuj reta'maxik wa', xkitzukuj k'u uch'ob'ik jas ri kub'an na ri Dios che ito'ik. Xkitala' utzijol jachin ri kape na, xuquje' jampa' kapetik. Xq'alajisax k'u wa' chikiwach rumal ri Espíritu rech ri Cristo ri k'o pa kanima'. Tzare k'u wa' xuquje' ri xyo'w loq ub'ixik ri k'axk'ol ri kuriq na ri Cristo. Xuquje' xub'ij loq chi kanimarisax na uq'ij aretaq ok'owinaq chi ronojel. Xq'alajisax k'u chikiwach rumal ri Dios chi ri tajin kekiya ub'ixik man are ta chike ri e are', xane chaqe uj kamik. Are k'u wa' ri tzijom chiwe ix kumal ri winaq ri ix kitzijoj ri utzalaj tzij re ri Evangelio ruk' uchuq'ab' ri Loq'alaj Espíritu ri taqom loq chikaj. Are sib'alaj kakaj ta na ri ángeles kaketa'maj ronojel wa'. Rumal ri' rajawaxik chi qas utz chichomanoq, chichomaj na jas ri kib'ano, chikojo' k'u ri utzalaj ichomab'al, qas chik'ub'a' ik'u'x chirij ri nimalaj toq'ob' ri kuya' na ri Dios chiwe aretaq kape na ri Jesucristo, kuk'ut k'u na rib' chiqawach. Chixnimanoq, mib'an chik'ut ri xa' irayib'al ix ri xib'an kan nab'e aretaq maja' qas kiweta'maj uwach ri Dios. Xane jas ri Dios ri xixusik'ij are tastal chirij ronojel uwach etzelal. Je' chib'ana ix xuquje' pa ronojel ri ik'aslemal. Chijacha' k'u iwib' puq'ab' ri Dios. Kub'ij k'u ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Chijacha' iwib' pa nuq'ab', chitasa' iwib' chrij ronojel uwach etzelal, rumal chi ri in, in tastal chrij ronojel uwach etzelal. We kib'ij qatat che ri Dios, ri junam kub'an chuq'atik tzij pa kiwi' ri winaq rumal ri kib'anom chi kijujunal, rajawaxik b'a' chi nim kiwil wi ri are', chixej k'u iwib' chuwach, amaq'el ronojel q'ij pa ri k'aslemal waral cho ruwachulew. Iwetam k'ut chi ri Dios xixutoro, xixresaj chupam ri k'aslemal ri man utz taj, ri man k'o ta upatan, ri k'aslemal ri xik'am kan chike ri inan itat ojer. Iwetam choqoje' chi man are ta ri q'an pwaq, man are ta k'u ri saqa pwaq ri xa kasach kiwach kuya' kayi'wa che rajil we tob'anik ri' ri xiriqo. Xane ri xtorb'ex iwe are ri loq'alaj ukik'el ri Cristo ri xyi' che sipanik cho ri Dios je' jas ri ukik'el jun alaj chij ri qas utz na ri man k'o ta uyab'. Ri Cristo cha'tal chi ri are' rumal ri Dios tzaretaq maja' kub'an ruwachulew. Q'alajisam k'u wa' pa taq we k'isb'al taq q'ij ri' rech kub'an utzil chiwe. Rumal k'u ri' ri Cristo ri ix kixkojon che ri Dios ri xk'astajisan ri are' chikixo'l ri kaminaqib'. Xunimrisaj k'u uq'ij. Rumal k'u ri' ri ix kixkojon che ri Dios chirij k'u ri are' kakub'i' wi ik'u'x. Rumal ri nimanik chi ri qastzij ich'ajom ri iwanima'. Rumal ri loq'alaj Espíritu rech qastzij kiwaj iwib' chib'il taq iwib' nimalaj iwonojel. Qas rajawaxik b'a' kiwaj iwib' chib'il taq iwib'. Chijikib'ala' ri iwanima' chitija' k'u ichuq'ab' chub'anik wa' yo'm k'u jun k'ak' ik'aslemal. Je' tane' chixil china iwach jumul chik. Are je' ib'anik wa' man kumal ta k'u ri inan itat ri xa xe'kamik. Xane rumal ruloq' pixab' ri Dios ri qas k'aslik ri man kasax ta uwach pa taq ri q'ij ri junab' ri kepetik. Kub'ij k'u ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Konojel ri winaq eje' jas ri q'ayes, ri kije'lal k'ut are junam rukotz'ijal ri q'ayes. Ri q'ayes kub'an chaqi'j, rukotz'ijal xa kapulpub'ik. Are k'u ruloq' pixab' ri Dios kak'oji' na amaq'el, man kasach ta uwach wa'. Ri tzij ri' are ri utzalaj tzij re ri Evangelio ri xtzijox chiwe. Primera Pedro capítulo 2. Rumal k'u ri' chiyab'a kan ub'anik ronojel uwach etzelal. Misub'un chik, mib'an xaq keb' iwach, k'ax mina' chikij nik'aj winaq chik aretaq kakiriq utzil. Man kiyak ta k'u itzij. Chib'ana' jas ri kub'an jun alaj ak'al ri te' kil uwach. Kutzukuj rutu' runan. Rajawaxik chi sib'alaj ke iwanima' ruk' ruloq' pixab' ri Dios ri je' tane' qas leche ri man k'o ta yujta'l ruk'. Rech rumal wa' kixk'iyik, kiq k'u na rutob'anik ri Dios. Je' chib'ana' wa' we qas xich'ob'o chi qastzij sib'alaj utz ri Qajaw Jesús. Chixsa'j ruk' ri Qajaw Jesús, pune k'asal ri are'. Are junam ruk' jun kowilaj ab'aj. Are utz na ri' we kakoj wa' che toq'eb'al re jun nim ja. Qastzij k'ut ri are' etzelam uwach kumal ri winaq. Chuwach k'u ri Dios are ri ab'aj ri más utz na, ri nim na uq'ij, cha'tal k'u rumal ri qatat. Ri ix xuquje' pune ix k'aslik, je' tane' ix ab'aj. Chiyab'a che ri Dios chi kixukoj chuyakik jun loq'alaj ja ri kaq'ijla'x wi ri are'. Ri ix k'ut, ix juch'ob' sacerdote, ijachom iwib' puq'ab' ri Dios, ix tastal k'u chirij ronojel uwach etzelal. Rumal k'u ri Jesucristo, ri ix kiya' sipanik cho ri Dios, xa jas ri kaqaj chuwach ri are', are ri kuk'amawaj, jas ri kuya' ri loq'alaj Espíritu pa ri iwanima'. Rumal ri' xuquje' kub'ij ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Chiwilampe', k'o jun ri kinya pa ri Sion, je' tane chi kincha' jun ab'aj ri sib'alaj nim uq'ij, kinkoj k'u ri are' chi toq'b'el re ri ja, jachin k'u ri kakojon che, man kab'ison ta ri', xane kakikot na ranima'. Sib'alaj loq' k'u na ri' ri are' chiwach ix, ri ix kojoninaq che. Are k'u ri man kekojon taj, je' kab'antaj na jas ri kub'ij ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Ri ab'aj ri man xkaj ta ri yakal taq ja, are ab'aj wa' xkoj che toq'b'el re ri ja. Xuquje' je' kab'antaj na jas ri kub'ij. Are jun ab'aj ri kekachaq'ij wi kib', jun nimalaj ab'aj ri xa kitzaq rumal. Ketzaq k'u ri winaq we man ke'niman ta che ruloq' pixab' ri Dios. Je' k'u uchomam loq ri Dios wa' chikij. Ri ix k'ut, ix juch'ob' winaq ri cha'talik, ix juch'ob' sacerdote ri kixpatanin che ri nim taqanel, ix winaq ri ijachom iwib' puq'ab' ri Dios, itasom iwib' chirij ronojel uwach etzelal. Ix k'u ri' ri utinimit ri Dios. Jewa' ib'anik rech kitzijoj ri nima'q taq kajmab'al ri tajin kub'an ri Dios. Ri xixusik'ej rech kixel pa ri q'equ'm ri ixsachinaq wi. Kixq'ax k'u pa ri saqil ri sib'alaj kajmab'al ri kuya' ri Dios. Ri ix nab'e kanoq man qas ix ta jun tinimit, are k'u ri kamik. Ix ri' ri utinimit ri Dios. Nab'e kanoq man k'o ta jun ri kel uk'u'x chiwe. Kamik k'ut sib'alaj kel uk'u'x ri Dios chiwe. Loq'alaj taq qachalal, kintzijon iwuk' rumal chi ri ix, ix winaq ri naj ix k'o wi che ri itinimit. Kixinb'ochi'j chi man kib'an ta chi ri man utz taj karaj ri iwanima', ri itzel taq irayinik ri ke'ch'o'jin chiwij rech kixtzaq na pa mak. Chib'ana' ri qas utz pa ri ik'aslemal chikixo'l ri winaq, ri maja' qas keta'm uwach ri Dios. Jeri' pune ri e are' kamik kixkiyoq'o, kakib'ij chiwij chi ix b'anal taq etzelal. Kakinimrisaj k'u na uq'ij ri Dios rumal ri utzil ri kib'ano. Are taq kape ri are' kuk'ut k'u na ri nimalaj uchuq'ab' pa kiwi' ri winaq. Chiya b'a iwib' pa taqik chike ri winaq ri yo'm pa kiq'ab' chi ke'taqan piwi' ix, rech nim kakil wi ri Qajaw Jesús. Je' k'u kib'an wa' che ri nimalaj taqanel, ri tata' ri más k'o na taqanik puq'ab' chikiwach konojel. Jeri' kib'an ix, xuquje' chike ri winaq ri utaqo'n ri q'atal tzij ri utaqom b'i chuq'ajisaxik kiwach ri b'anal taq etzelal. Xuquje' chuya'ik kiq'ij ri kika'n utzil. Are k'u urayib'al ri Dios chi kib'an ri utzil rech kiq'atej uwach ri konalaj taq kitzij ri winaq ri man k'o ta keta'm. Jeri' man kakiriq ta chik jas kakib'ij chiwij. Ri ix winaq ri ix tzoqopital chi puq'ab' ri etzel, man rumal ta chi k'ut chi ix ix tzoqopitalik kib'an ta ri man utz taj, xane chib'ana jas ri kub'an ri jun kojom che pataninel re jun winaq chik. Chipatanij ri Dios. Nim che'iwila' wi konojel, che'iwaj konojel ri qachalal kojonelab'. Nim kiwil wi ri Dios, chixe'j k'u iwib' chuwach. Nim che'iwila' wi ri nimalaj taqanel xuquje'. Ri ix, ri ix kojom che pataninelab', chiya iwib' pa taqik chike ri patrón, nim k'ut che'iwila' wi. Man xuwi ta chike ri utz kikechomanik, ri kech'awik, xane je' xuquje' chib'ana' chike ri e k'a'n. Utz k'u na ri' we jun kuch'ij k'ax, pune man taqal ta che chi kuriqo. We ri are' kuna' pa ranima' cho ri Dios chi man k'o ta etzelal ub'anom. We k'u rumal ri ub'anik ri man utz taj kak'ajisax iwach ix, anim k'u lo ub'anik wa' chi kich'ij ri k'ax ruk' paciencia? Man je' taj. We k'u ne kiriq k'ax xa rumal rub'anik utzil, kich'ij k'u wa' ruk' paciencia. Are utz kil na wa' rumal ri Dios. Are k'u wa' ri ix sik'in wi rumal ri Dios, rumal chi ri Cristo xuriq k'ax rumal qech uj. Xuya k'u kan jun utzalaj k'utb'al chiqawach, rech kib'an iwe jas ri xub'an ri are'. Ri Cristo man k'o ta mak xub'ano, man xub'an ta k'u tzij chikisub'ik ri winaq. Ri are' aretaq xyoq'ik, man xutzelej ta uk'exel ri kitzij ri winaq ruk' yoq'onik. Aretaq xb'an k'ax che kumal ri winaq, man xub'ij ta chike chi kape na k'ax chikij ri are'. Xane xuya kan ronojel puq'ab' ri Dios ri jikom kub'an chuq'atik tzij. Ri Cristo xuk'am b'i ri qamak pa ri ucuerpo aretaq xrip cho ri cruz, rech ri uj je' ta ne uj kaminaq chi ruk' are', man kaqataqej ta chi makunik. Xane kaqachap ub'anik ri qas jikom, ri qas utz. Xsokataj k'u ri Cristo rech ri ix kixutzirik, kiriq na ri k'aslemal ri qas utz. Ri ix nab'e kanoq ix sachinaq, je' ta ne ix chij ri ijab'um iwib', kamik k'ut ixtzelejenaq chiloq ruk' ri Cristo. Ri are' kixuchajij, junam jas jun ajyuq' ke'uchajij ruchij. Kuchajij k'u na ri iwanima'. Primera Pedro capítulo 3. Ri ix ixoqib', ri ix k'ulan chik, chixniman chike ri iwachajil. Jeri' iwene e k'o jujun chike ri iwachajil ri man kikoj ta ruloq' pixab' ri Dios, ke'kojon ta k'u ne rumal ri utzalaj ik'aslemal ix. Ri ix ixoqib', pune ta ne man katzijox ta ruloq' pixab' ri Dios chike, are k'u ri ix kixkilo chi ch'ojch'oj ri iwanima', nim kiwil wi ri Dios, kixe'j k'u iwib' chuwach. Ri ix ixoqib' rajwaxik kikoj atz'yaq ri qas taqal chiwe, rajwaxik k'ut chi utz ub'anik ri iwi' kib'ano ri qas taqalik. Man xuwi ta kiwiq iwib' ruk' q'an pwaq, ruk' chachal ri paqal rajil, man ruk' ta k'u atz'yaq ri sib'alaj paqalik. Xane ri qas wiqob'al iwib' are ri k'o pa ri iwanima'. Ri qas je'lal ri man kasach ta uwach, are ri utzalaj iwanima' ri sib'alaj kajororik. We wiqob'al ri' are sib'alaj loq' na wa' chuwach ri Dios. Je k'u wiqob'al wa' xkikoj ri ixoqib' ojer ri xkijach kib' puq'ab' ri Dios. Ri are' xkub'i' kik'u'x chrij ri Dios. Xuquje' xe'niman chike ri kachajil. Je jas ri nan Sara ojer xniman che ri qamam Abraham, xub'ij k'u che, at wajaw, xcha' che. Ri ix, ix je jas ri nan Sara we kib'an ri utzil, man k'o ta k'u jas kixe'j wi iwib'. Ri ix xuquje' ri ix achijab', ri ix k'ulan chik rajwaxik qas kichomaj na jas kib'an kuk' ri ixoqil. Nim che iwila' wi, man xaq xwi ta rumal chi ri ixoqib' man junam ta kichuq'ab' iwuk' ix, xane rumal chi ri are' xuquje' kakechb'ej na ri k'aslemal ri kuya' ri Dios chiwe ix, rumal ri nimalaj utoq'ob'. Je chib'ana wa' rech ri Dios kuto aretaq kib'an orar. Mas k'u na chi'na' piwanima' chi xa ix jun, ri ix nimalaj iwanojel. Chel ik'u'x chib'il taq iwib', chiwaj iwib' junam jas kika'n ri winaq ri qas ekachalal kib'. Minimrisaj iwib', xane chich'ab'ela iwib' ruk' utzil. Mitzelej uk'exel ri k'ax ri kab'an chiwe. Man kixyoq'on ta k'u chike ri winaq ri kixkiyoq'o. Xane jas ri Dios ri kixutewechij, chixtewechin ix xuquje' chike ri keb'anoj k'ax chiwe. Iwetam k'ut chi ixusik'im ri Dios rech kiriq tewchib'al. Jeri' ri kub'ij ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Jachin ri kraj jun utzalaj k'aslemal, kakikot na amaq'el ronojel q'ij, chujik'a b'a ri raq', mub'ij k'ax ub'ixik, xane chutz'apij rupuchi' rech man kub'an ta tzij. Chutasa rib' chrij ri etzelal, chub'ana k'u ri qas utz. Chutzukuj rub'anik utzil chkixo'l ri winaq, qas k'u kutaqej ub'anik wa'. Jeri', rumal chi ri Qajaw Dios ke'uchajij ri winaq ri jikom kanima', xuquje' kuto aretaq kik'an orar. Kutatab'ej ri kakeb'ij che. Are k'u ri Dios kub'an uk'ulel chike ri b'anal taq etzelal. Jachin taq k'u ne' kub'an k'ax chiwe ix, ri ix qas kitaqej ub'anik ri utzil, karaj man k'o taj. Pune b'a' rumal rub'anik ri utzil kiriq k'ax, utz k'u iwe ri', rumal ri' mixe'j iwib' chikiwach ri keb'anoj k'ax chiwe. Mixok il kumal. Xane nim chiwila' wi ri Cristo ri iwajaw pa taq ri iwanima'. Jachin taq ri ke'tow chiwe, jasche kikub'a ik'u'x chrij ri Cristo, ruk' utzil chib'ij wa' chike. Nim chiwila' wi ri Dios, chixe'j b'a iwib' chuwach. Minimrisaj k'u iwib', chib'ana utz pa ronojel, rech kina' pa ri iwanima' chi man k'o ta etzelal ib'anom. Jeri' ri winaq ri ke'yoq'on chiwe, ri kakib'ij chi ix b'anal taq etzelal, ri xa kikitze'j iwach, rumal ri' ix kojoninaq che ri Cristo. Xa kel na kik'ixb'al rumal ri kakib'ij. We jeri' kraj ri Dios chiwe, are utz na kiriq k'ax rumal ri ub'anik utzil, chuwach ri kiriq k'ax xa rumal rub'anik etzelal. Are jewa' rumal chi ri Cristo xuquje' xuriq k'ax, rumal ri qamak, xkam ri are' xa jumul rech man k'o ta chi rajwaxik. Ri are' man k'o ta umak, xane xuriq k'ax rumal qech uj, ri uj itzel taq winaq, che qoksaxik ruk' ri Dios. Qastzij xkam ru cuerpo, are k'u ri ranima' man xkam ta wa'. Xe k'u chutzijoxik ri utzalaj tzij re ri Evangelio chike ri anima'aj ri atz'apitz'oj, e are taq wa' ri anima'aj kech ri winaq ri man xe'niman ta che ri Dios ojer pa ri q'ijol ri qamam Noé. Ri Dios xuchajij paciencia, xereye'j chi kakik'ex kanima', kakik'ex kichomanik are taq ri qamam Noé tajin kub'an ri nimalaj barco ri kab'ix arca che. Man e k'ia ta k'u ri xkiriq rutob'anik ri Dios, xane xa e wajxaqib' wa' ri man xe'jiq' ta pa ri ja'. Ri nimalaj q'eqal jab' ri xub'an pa ri uq'ijol ri qamam Noé are k'utb'al chrij ri ja' re qasana' kamik ri kuk'atuwinik chi qariqom ri utob'anik ri Dios. Ri ja' ri' man karesaj ta k'u rutz'ilol ri qacuerpo, xa ne kub'ano chi kaqata' che ri Dios chi ri are' kub'an chaqe chi utz kaqana' pa qanima' chuwach. Are wa' kub'ano chi kaqariq rutob'anik ri Dios rumal chi xk'astajisax ri Jesucristo chikixo'l ri kaminaqib'. Are taq xk'astaj b'ik, ri are' xpaqi' chikaj, xt'uyi' k'u pu ruwikiq'ab' ri Dios. Konojel ri ángeles choqoje' konojel ri nimaq taq q'atal taq tzij aj uwokaj, konojel k'u ri k'o taqanik pa kiq'ab' rajwaxik ke'niman na che. Primera Pedro capítulo 4. Je' k'u ri' qachalal, we ri Cristo xuriq k'ax, ri ix xuquje' rajwaxik chi je' ichomanik wa', chi kiriq na k'ax. Jachin k'u ri qas uriqom k'ax, man kutaqej ta chi makunik ri'. Ronojel k'u ri q'ij ri kak'asi' na cho ruwachulew, man kukoj ta chi ruk'aslemal chub'anik xa qas ri kraj ri are', xane' chub'anik rurayb'al ri Dios. Chub'ana' k'u ri' chiwe ri xib'an kan pa ri ojer taq q'ij, are k'u xib'an ri kirayinik ri winaq ri man e kojoninaq ta che ri Dios. Pa taq ri q'ij ri' xib'an ronojel uwach etzelal, xa jachike ri utz xiwil wi, pune awas ub'anik wa' cho ri Dios. Xuquje' chikiwach ri winaq, xib'an ri itzel taq irayinik, xib'an nimalaj q'ab'arik, xib'an nima'q taq wi'm ri xixworqor wi. Sib'alaj xiya' k'u uwi' rutijik ri ja'. Xuquje' xeq'ijila' jujun taq tyox ri sib'alaj tzel keb'ilik, ri man taqal ta chiwe chi je' kib'ano. Ri winaq k'ut ri man e kojoninaq taj, jun wi kakilo chi ri ix ya man kiriq ta chi iwib' kuk' chub'anik kan ri e are' pa ri itzelalaj kik'aslemal, ri sib'alaj man utz ta ub'anik. Xa rumal ri' kaketzelaj iwach, kixkiyoq'o. We winaq ri' kakijach k'u na kikwenta chuwach jun ri kapena chuq'atik tzij pa kiwi' ri e k'ask'oj, xuquje' pa kiwi' ri kaminaqib'. Xa rumal wa' xuquje' xtzijox ri utzalaj tzij re ri Evangelio chike ri kaminaqib', rech pune' xek'asi' waral cho ruwachulew, xq'at k'u na tzij pa kiwi' junam jas ri kab'an chike konojel ri winaq. Ri kanima' k'ut kuriq na ri qas k'aslemal ri man k'o ta uk'isik, junam jas ruk'aslemal ri Dios. Xa jub'iq' kraj chi man kopan ri q'ij ri kujto'tajik, ri kak'is na ronojel. Mib'an xaq jas ri kiwaj ix, xane' chichomaj b'a' jas ri kib'ano. Qas chixok il chub'anik orar. Man xwi ta k'u wa', xane' xuquje' sib'alaj chiwaj iwib' chib'il taq iwib', rumal chi we jeri' kib'ano, kiwaj iwib' kisachana' la nimak chib'il taq iwib', pune' sib'alaj k'ya ri imak. Utz chib'ana' che kik'ulaxik ri ke'opan cho taq iwachoch. K'o b'a jas mib'ij pa iwanima' chikij. Chijujunal, jas rusipam ri Dios chiwe, chikojo wa' che kito'ik ri qachalal. Utz chib'ana' chukojik ri jalajoj taq tewchib'al rusipam ri Dios chiwe, rumal ri nimalaj utoq'ob'. Jachin ri katzijonik, chutzijoj jas ri kub'ij ri Dios pa ruloq' pixab' ri are'. Jachin kok che kito'ik nik'yaj chik, chub'ana' wa' ruk' ri chuq'ab' ri yo'm che rumal ri Dios. Ronojel ri kib'ano, chib'ana' wa' chuya'ik uq'ij ri Dios, rumal ri Jesucristo. Chinimarisax b'a uq'ij ri are' chik'ol ta b'a utaqanik amaq'el pa taq ri q'ij ri junab' ri kapetik. Amén. Loq'alaj taq qachalal, mikajmaj iwib' are taq kape ri nimalaj k'ax piwi', je' tane' chi jun wi ri tajin kik'ulmaj. Xane' chixki'kotoq are taq kiriq iwe ri k'ax junam jas ri xuriq ri Cristo. Jere' ri sib'alaj kixki'kot na are taq kape ri are'. Kaq'alajin ri je'lalaj ujuluwem, kanimirisax k'u na uq'ij. We xa rumal ri Cristo ketzelax na iwach, kixyoq'ik, utz k'u iwe ix. Jeri' rumal chi ri loq'alaj Espíritu rech ri Dios qajinaq piwi'. Qastzij chi ri Cristo kayoq' na kumal ri winaq, are k'u ri ix xa kiya uq'ij ri are'. Man utz ta ri' we k'o jun chiwe kuriq k'ax rumal chi ri are' kakamisanik, rumal chi kub'an elaq', rumal chi kuxalq'atij ri pixab', o rumal chi kunim rib' chupam ri kech nik'yaj winaq chik. We k'u k'o jun kuriq k'ax xa rumal chi kojoninaq che ri Cristo kab'ix cristiano che, man kak'ix ta ri' are', xane' chuya uq'ij ri Dios rumal wa'. Xuriq k'u ri q'ij ri kachaple'taj uq'atik tzij pa qawi' uj, qachalal. Uj ri' ri uj rech ri Dios. We k'u ri uq'atik tzij kachaple'taj nab'e pa qawi' uj, jas lo ri kakiriq na ri winaq ri man keniman ta che ri utzalaj tzij ri tzijom loq rumal ri Dios. We ruk' k'ax ri winaq ri jikom ranima' cho ri Dios kakiriq ri utob'anik ri are', jas lo ri kakiriq na ri winaq ri man kekojon ta che ri Dios, ri xaq e ajmakib'? We k'u e k'o ri tajin kakiriq k'ax rumal chi je' kraj ri Dios, chikitaqej b'a ub'anik ri utzil, xa chikiya k'u na kib' puq'ab' ri Dios ri xeb'anowik. Ri are' k'ut jikom ranima' qas kub'an na ri kub'ij. Primera Pedro capítulo 5. Ke'inpixib'aj konojel ri k'amal taq kib'e ri qachalal kojonelab' ri ix k'o wi. Ri in xuquje' in k'amal b'e junam kuk'. Xuquje' qas xinwil in ri k'axk'ol ri xuriq ri Cristo. Ri in, je' jas ri e are', junam kinriq na we ri unimrisaxik uq'ij ri Cristo, ri kaq'alajinik are taq kapetik. Che'ichajij ri qachalal kojonelab' ri e yo'm pa iq'ab', junam jas ri kub'an jun utzalaj ajyuq' che kichajixik ruchij. Chib'ana wa' ruk' jun utzalaj iwanima', xa jas ri kraj ri Dios. Man xaq ta k'u rumal chi ix taqom chub'anik wa', man ke'ichajij ta k'u ri e are' xaq xwi rech kich'ak pwaq, xane chib'ana wa' rumal chi are ri qas kiwaj kib'ano. Mib'an iwe chike ri ke'ichajij, xa kixtaqan pa kiwi', xane chikojo ichuq'ab' rech ri ik'aslemal are jun utzalaj k'utb'al chikiwach. Jeri', are taq kape ri nimalaj qajyuq' ri Qajaw Jesús, ri ix kik'am na jun je'lalaj tojb'al iwe ri man junam ta ruk' ri korona ri uxaq che' ri kotz'i'j ri xa' kachaqi'jik. Xuquje' ri ix alab'om, chinimaj ri kitaqanik ri k'amal taq ib'e, chiyala' iwib' pa taqanik chib'il taq iwib' nimalaj iwonojel. Minimarisaj k'u iwib', kub'ij k'u ruloq' pixab' ri Dios ri tz'ib'talik. Ri Dios kuk'ulelaj kiwach ri winaq ri kaka'an nimal. Kiuto' k'u ri man kikinimersaj ta kib' ruk' ri nimalaj utoq'ob' ri are'. Qas china pa iwanima' chi man nim ta ib'anik, chiya k'u iwib' puq'ab' ri Dios ri k'o nimalaj uchuq'ab' rech ri are' kunimarisaj na iq'ij ix are taq kuriq ri q'ij. Ronojel ri xaq kixok wi'il chiya kan puq'ab' ri Dios, ri are' k'ut kel uk'u'x chiwe kixuto' k'u na. Chik'ol b'a ino'j, chixk'ask'atoq. Je' chib'ana wa' rumal chi ri ik'ulel ri itzel are je' jas jun koj ri kuraq uchi', ri sib'alaj katyo'nik, ri kutzukuj jachin ri kutijo. Chiq'atej uwach ri etzel, qas chixkojonoq, iwetam k'ut chi ri k'axk'ol ri tajin kiriq ix, je' xuquje' tajin kakiriq konojel ri qachalal cho ri ronojel ruwachulew. Are taq k'ut iriqom chi 9-oxib' q'ij k'axk'ol, ri Dios ri sib'alaj kutoq'b'isaj qawach, ri xujusik'ij rech kanimirisax qaq'ij junam ruk' ri Jesucristo. Kub'ano chi kijikib'a' na ri wanima' chirij, kub'an na tz'aqat chiwe, kuya na ri chuq'ab' xuquje' kub'ano chi qas ko kixjeki' na pa ri ikojonik. Chinimarisax b'a uq'ij ri are', chik'ol k'u utaqanik amaq'el pa taq ri q'ij ri junab' ri kapetik. Amén. Nutz'ib'am iwe 9-oxib' tzij ri' chiwe ruk' utob'anik ri qachalal Silvano, ri wilom chi qas jikom ri ranima'. Ruk' uwe wuj ri' kixinpixib'aj, kinq'alajisaj k'u chiwach chi qas tzij ri ix iriqom ri nimalaj utoq'ob' ri Dios. Chijikib'a' b'a ik'u'x chrij wa'. Ri qachalal kojonelab' ri e k'o pa ri tinimit Babilonia, ri e cha'tal rumal ri Dios, junam iwuk' ix, kakiya b'i rutzil iwach. Xuquje' ri qachalal Marcos, ri je' tane nuk'ojol, kuya b'i rutzil iwach. Chitz'umaj iwib' chib'il taq iwib' are taq kiyala' rutzil iwach. Jeri' kib'ano chuk'utik chi qas kiwaj iwib' chib'il taq iwib'. Chuxlan ta b'a' ri wanima' nimalaj iwanojel ri ix ix rech ri Jesucristo. Amén.